أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. الحمد لله ولي الصالحين عدو للظالمين. الحمد لله فبنعمته تتم الصالحات. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي وأحبائي في الدين والرحم، أوجه إليكم بتحية الإسلام، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kono yo baabiraaɓe an, karamokooɓe an, kotiraaɓe an, jaajiraaɓe an, neeniraaɓe an, musiɓɓe an, yiɓɓe an, jentiiɓe oo ɗoo tafsir wonɓe e nder Lagine e wonɓe yaasi Lagine, ɓaawo timmingol men, ɓaawo timmingol an tafsir Alqur'aan Alkariim, Buluughul Maraam, Matinuddin, Lakhdariyu, Suwaru min Hayaati Sahaaba, Siiratun Nabawiyya, Sifatu Salaatun Nabiyyi mina Takbiiri ila Tasliim. Ɓaawo gaynugol tafsirugol ɗee ɗoo, miɗo fuɗɗoo hannde kadi ndee ɗoo deftere wi'eteende Minhaajul Muslim. Miɗo toroo Allah subhaanahu wa ta'aalaa yo newinanan tafsirugol ndee ɗoo kadi no ɓuriri e sellirde, no ɓuriri e faamiraade, no ɓuriri e yiɗiniraade. Haray ndee ɗoo deftere wi'eteende Minhaajul Muslim, ko oo ɗoo sheykhuujo lolluɗo mo annduɗen woni ko winndi nde, mo wi'ee Sheykh Abu Bakri Jaabiri Al-Jazaa'ir, ko wallifiiɗo defte buy. Ndee ɗoo deftere ko deftere fiqh, ko yewtaynde en fii dewe ɗen, yewtaynde en fii ngikkuuji ɗin, yewtaynde en fii aqiida on, yewtaynde en fii gollodalji ɗin hakkunde meɗen enen tagoore nden. Kayre deftere nden hinde mari baabunji, hinde mari faslunji kadi, kayre deftere nden. Haray non miɗo nodda denndandaangal musiɓɓe an julɓe ɓen e jentagol tafsiru ndee ɗoo fii ɓeydagol faamagol diina meɗen kan, sabu ko deftere mawnunde, ko deftere moolanaande woni ndee ɗoo Minhaajul Muslim. Haray musiɓɓe julɓe, miɗo ngantino adi naatugol fii tafsir on, e kala moƴƴere ko yi'uɗon nder ton, haray yette Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Amma min Abdullahi Kala miɗo torii du'aa e muuɗum. Kala faljere ko yi'uɗon ton wonaa yo juhu on yeh. Ko suka mon, ko almuudo mo'on, yiɗuɗo yo diina kan saakito e ɗenngal me'en e haala me'en, tawa ko enen woni sabu. Yiɗuɗo kurkanagol Islaamu on fii yo heɓo min kadi ko mi gollani Islaamu on e fewndo an, ko tawata duncitorte e tawnde an, duncitorte e ɓaawo an. Yiɗugol musiɓɓe an julɓe, woɓɓe ko soferɓe, voyagerɓe, woɓɓe ko remooɓe, woɓɓe ko aynooɓe, woɓɓe ko fonctionnaire-ɓe wonɓe ka bureau, woɓɓe ko militaire-ɓe wonɓe ka nder camp, woɓɓe ko wonɓe extérieur wano Europe maa Amérique, tawata ɓee ɗoo fow hino faalaa janngude deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on, faama diina ka ɓe tawri kan mawɓe maɓɓe ɓen, ka Alla tagi ɓe kan e mu'un, kono sabu serviceji golleeli ɗi ɓe nelaa, maa sabu woɗɗitagol maɓɓe, maa sabu anngal jogagol maɓɓe tan, maa sabu anngal wondugol e maɓɓe ko fiina ɓe, hiɓe faalaa janngude kono alaa no ɓe janngira. Ko ɗum waɗi si mi miijitii min kadi, mi wi'i yo mi wallu diina Islaamu kan embere ko mi waawi kon, mi walla ɓen musiɓɓe an ɗon, sabu tafsirugol defte ɗe mi waawi ɗen, mi wi'aali ɗe mi waawataa ɗen, kono ɗe tawata mi waaway tewrude ɗen, yo mi waawu tewrande ɓe ɗen ɗon, tawa gooto kala e maɓɓe henndoto ɗe ka ɗe woni ɗo, ka o woni ɗon, o jannga ɗe ɗon, o faama ɗe ɗon, diina makko kan sella, ko aldaa e depilaasagol, ko aldaa e perditan, ko aldaa e ɗaɓɓutugol karamokoojo, ko aldaa e nelangol karamokoojo, ko aldaa e ittu. Donc haray ko yiɗugol ɗum ɗon wonaa wa si ko jogagol ganndal, ko ɗum si waɗi kala faljere ko yi'uɗon ton, wonaa yo juhu on. haray ko yo on noddan faljiton lan, miɗo woni pere faljiteede. Si tawii kadi on yi'ii ko nanini, ko weltini ton, yettee Allah subhanahu wa ta'ala, haray miɗo torii du'a e muuɗum. Ɗum non, miɗo jonnude on numéro téléphone-ji, kala heɓuɗo ton ko gasetee noddugol lan faljita lan, maa noddugol lan weltanoo lan, maa noddugol lan ɓeyda lannditagol e nder qissaaji waɗaaɗi ton ɗin fii ɓeydugol yanñagol ɓaa qissaaji ɗin no juuti. En waawataa waɗde ɗi fow nder ton, sabu ɗum ɗon mi adday numéro téléphone-ji. Haray numéro téléphone-ji no woodi nayi nannduɗi. Numéro téléphone arano on, on waɗay 68 60 53 09. Numéro ɗimmo on waɗay 67 60 53 09. Numéro tataɓo on, on waɗay 63 60 53 09. Numéro nayaɓo on, on waɗay 60 60 53 09. Haray ko e ɗii numéroji ɗoo, inchallahu bi rahmatillah wa bi awni, woni ko noddoton lan e muuɗum, ɓeyden faamondirde. Amma innde nden ko Abdullahi Kaala bun Alfa Muhammadu Wuri Kaala Jallo, jibinannde Lagine, préfecture Mamou, sous-préfecture Niagara, district Laabiko, village on ko Kaala. E fewndo ɗoo miɗo hoɗi, miɗo ñiiɓi ka capital meɗen ɗoo Conakry e nder cimenterie Baylo Baya. Ɗum non ɓaawo en addii numéro téléphoneji ɗin e adresse on, haray ɗen naatana janngen on. E deftere nden, on taway no winndaa fasulunji ɗin, baabunji ɗin winndetaake ko fasulunji ɗin, haray no wi'aa fasulun 1, fasulun 2, fasulun 3, ko non yiiroton adresse mayre on haa lanna, ko non ɗaɓɓitirton barnaamiji mayre on non, ko fahras on non, bi maanaa ko programme on non. Haray no waɗaa fasulun tel, darsu tel, parce que fasulunji goo no woodi, tawata hiɗi juuti haa feƴƴiti, ɗi waawataa wonde darsu gooto si wonaa ɗum jentotooɓe ɓen heɓay ɓitteende e muuɗum. Donc, on yi'oyay fasulun gooto ton, tawa mo mari darsu 1, darsu 2, darsu 3, on yi'oyay ɗum ton. On yi'oyay kadi fasulun gooto, si tawi woni na juutuɗo, hara himo mari darsu gooto nder ton. Haray ko nii woniri programme no ɗaɓɓitirton non, ka téléphone maa ka ordinateur, maa ka MP3, e ko ɗum woni maa ka radio. Al-babul awwal, dambugal aranal ngal e nder deftere nden wi'eteende Minhajul Muslim fil aqida, hino yewta en fii aqida neɗɗo on, sabu ko tuma aqida on selli, si tawi awa ko ɗum woni on tigi waawa sellinde dewe hedditiiɗe ɗen. Si aqida on boni, haray no waawa si miran on boni, kala ko waɗaa nder ɗon kadi bonay. Yo Allah dandu en. Al faslul awwal, keerol aranol ngol, ko ɗum woni faslun 1, darsu 1. Ko ni o darsu ɗo wi'etee, faslun 1, darsu 1. Keerol aranol ngol, darsu arano on, hino yewta en al imaanu billahi ta'ala, fii gomɗingol Allah tedduɗo toowuɗo on. Haadal fasl, ngo'ol keerol aranon ɗo, bi maana o faslun arano ɗo, min akhtari, ko jeyaaɗo e ɓurɗo hulɓinaade, haadihil fusul, e ɗee ɗoo, e nder ɗii ɗoo faslunji wonɗi ɗin e nder deftere nden, oo ɗoo ko ɓurɗo mawnude, ɓurɗo hulɓinaade sha'nan fiyaake. Wa a'zamiha, ko ɓurɗo mawnude e majje qadran, eɓɓoore, darja. Idi tuma nde tawnoo non woni hayatul muslimi, ngurndan julɗo on, kulluha, ɗan foppo majjan, taduuru, hiɗan yiltondira, alayhi, ko ɗum woni e hoore nga'al dambugal ɗoo, e hoore o faslun ɗoo. Wa tatakayyafu, hiɗan mbaadinora, bi hasbihi, embere oo ɗoo faslun. Fa huwa, kanko e faslun on, aslul usuli, ko kanko woni daƴƴere daƴƴe ɗen, ko kanko woni original de original on, fi nizami, e nder yuɓɓoodi al ammi huuɓutundi ndin, li hayatil muslimi, wonande ngurndan julɗo on, bi kamiliha, no ɗan timmiri non. Al imanu billahi ta'ala, gomɗingol Allah tedduɗo toowuɗo on. Al muslim, julɗo o, yu'minu, o gomɗinay, o hooloo, billahi, ka Allah ta'ala toowuɗo on. Bi ma'ana, ko woni gomɗingol hooloo, annahu, ko wonde no kanko, yusaddiqu, o gomɗinay, bi wujudi rabbi, woodegol Allah tedduɗo toowuɗo on, tabaraka wa ta'ala, wa annahu, e wonde no kanko Allah azza wa jalla, fatiru samawati, ko kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin, wonaa goɗɗo goo. Ko kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, ko aldaa e kopiyagol nokku, ko aldaa e ndaarugol nokku. Alimul ghaybi, on tigi gomɗina kadi wonde ko Allah tun woni annduɗo ko wirni, wa shahadati, e kene, si wonaa kon ko wirni ko anndini goɗɗo goo. Sabu nelaaɓe ɓen no woola piiji goo wirniiɗi ɗi ara ɗi wonira non. Kono ko Allah subhanahu wa ta'ala on annduɗo ko wirni kon, ko on kadi woni ko anndini ɓe. on tigi neɗɗo julɗo on o gomɗinay wonde ko Alla woni ko anndi ko wirni e ko woni e kene, Rabbu kulli shay'in, o gomɗina ko Alla woni jeyɗo kala huunde. Hay si nden huunde jaɓaa ko Alla jeyi nde, kono haray ko kanko Alla jeyi kala ko woni kon. Wa malikuhu, ko e ley koyɗe laamateeri makko ɗun tigi woni, hay si tawi ɗun tigi no yeddi. On tigi faama o gomɗina wonde, laa ilaaha, alaa reweteeɗo e goonga, illaa huwa, si wonaa kanko. Walaa rabbu, alaa jeyɗo ka tigi tigi, ghayruhu, ko hinaa kanko. Wa annahu, e wonde no kanko Alla, jalla wa ala, tedduɗo mawnuɗo o, tedduɗo toowuɗo o, jalla ko tedduɗo, wa ala ko toowuɗo, mawsuufun ko siforɗo, bi kulli kamaalin, kala timmal, ɗuytande wo alaa e Alla. Munazzahun ko laaɓuɗo sortii iwi, an kulli nuqsaanin, e kala ɗuytagol. Wa daalika, ɗun non ko neɗɗo julɗo jentiiɗo on o tafsir Abdullahi Kaala ko faamirta ɗun moƴƴa, li hidayatillahi, ko sabu tindinale Alla Ta'ala to ɗon lahu, ko wonande fii hoore makko tigi, ko tindini fii hoore makko. Ɗun woni awa legoy ka Alqur'aana, qabla kulli shay'in, ko adii kala huunde. Summa refti no anndora kadi, lil adillati naqliya, dalilaaji eggaaɗi ka Alqur'aana e ka sunna, wal aqliya, e ƴettaaɗi tun ka haqqille, ni namani al atiyati, arayɗi ɗoo ɗin. Al adillatu naqliya, e hino ɗoo dalilaaji eggaaɗi ɗin ka Alqur'aana e ka sunna holluɗi wonde ko Alla laamii fow, ko kanko jeyi fow, ko kanko woni reweteeɗo on e goonga, ko siforɗo kadi timmal, ko sortiiɗo iwi e kala ɗuytagol. Dalil mun on, awwalan, aranun ɗun, ikhbaruhu ta'ala, ko humputugol mo kanko Alla toowɗo on, bi nafsihi, fii hoore makko, an wujudihi, e gaay woodegol makko kanko tigi, bi maana himo seeditii, himo holli jamaa on wonde ko himo wooda. Wa an rububiyyatihi, e gaay jeygol makko, lil khalqi, wonande tagu ngun, wa an asma'ihi, e fii ɗee ɗoo inɗe makko labaaɗe, wa sifaatihi, e sifaaji makko toowuɗi. Wa daalika, ɗun non, fii kitaabihi, no ka nder deftere makko alkariimi teddunde. Wa minhu, no jeyaa e muuɗun, qawluhu azza wa jalla, ɗin daaluyeeji makko kanko Alla tedduɗo mawnuɗo. O daali, "Inna rabbakumullahu," anndee ko jeyi on ko Alla. Donc on yi'i Alla qirritike wonde ko kanko jeyi. Alladhi o khalaqa samawati wal arda, taguɗo leydi e kammu, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego. Ɗun ɗen balɗe jeego ko alattu woni ko fuɗɗi, lanni e juma. Thumma stawa, refti o fotondiri, alal arshi, ka hoore arsh, yughshi layla, himo suddira jemma on, annahara, ñallal ngal, yatlubuhu, hiɗi ɗaɓɓira kanji ɗiɗi, hathiithan, no yaawiri. Wa shamsa, naange, wal qamara, e lewru ndu, wan nujuuma, e koode ɗen, ɗi na reweteeɗi, musakhkharatin, ko ɗeltaaɗi, sabu no woodi wonɓe rewde ɗi, anndingol ɓe ɗi na reweteeɗi, ɗi ko tagaaɗi, ko taguɗo ɗi on woni ko rewetee. Ɗi ko ɗeltaaɗi, musakhkharatin, ko ɗi ɗeltaaɗi, hiɗi doga bi amri, e yamiroore makko kanko Alla taguɗo ɗi on. Alaa, faamee, lahul khalqu, ko kanko Alla woodani tagugol ngol, wal amru, e fiyaake ɗen fap. Tabarakallahu rabbul alamin, Allahu on mawni, o ɗo jeyɗo nde ɗo winndere. Ɗun no e suratu Araf, aya 54. Wa qawluhu, e maaku makko, kanko, e daalol makko, kanko Alla, lamma naada, tuma nde o nodduno nabiyahu, annabaajo makko Muusa alayhi salam, annabi Muusa, bi shati'il wadil ayman, ka sengo ñaamo fello ngon, tuma nde annabi Muusa iwtayno Madyana hoota Misra ka maɓɓe, fil buqatil mubarakati, e nder nde ɗo nokkuure waɗaande barki, ɗun woni ka fello Tuuri Sinan, mina shajarati, immorde ka leggal. Alla noddi mo, inni, "Yaa Muusa, ko ayyo Muusa, inni, ay min o wonɗo wowlude ɗo, ana Allahu, ko min woni Alla Rabbul Alamina, jeyɗo winndere nden on." Donc, Alla hino jaɓi, himo qirriti, himo sifi wonde ko kanko woni jeyɗo winndere nden on, kanko woni Alla. Ɗun no e suratu Qasas, aya 30. Wa qawluhu, e daalol makko, "Innani, anndee dey no min, ana Allahu, ko min woni Alla, laa ilaaha, alaa reweteeɗo illa ana, so wonaa min, fa'buduni, rewan, wa aqimi solata, ñiiɓa e julde nden, li dhikri, sabu jantagol innde an nden, anndita fii an." Ɗun kadi no e suratu Taha, aya 14. Wa qawluhu, e daalol makko, fi ta'zimi, fii mawningol, nafsihi, hoore makko, wa dhikri, e jantagol, asma'ihi, inɗe makko ɗen, wa sifati, e sifaaji makko ɗin, o daali, "Huwa Allahu, kanko woni Alla, alladhi, o laa ilaaha, mo tawata reweteeɗo alaa, illa huwa, so wonaa kanko, alimul ghaybi, kanko woni annduɗo ko wirni, wa shahadati, e ko woni e kene, huwa arrahman, kanko woni Alla yurmeteeɗo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo, fow heɓay ndiyan ɗan, fow heɓay henndu ndun, fow heɓay neemaaji ɗin. Arrahimu, kono kanko woni yurmeteeɗo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara, ton henndu ndun aray wifa sennda, ndu wifantaa fow, ndiyan ɗan saaƴa sennda, saaƴantaa fow, masalan tun wonɗen wi'ude. Huwa Allah, kanko woni Allah, alladhi on laa ilaaha, alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaali illa huwa si wonaa kanko. Al-Malik, kanko woni lanɗo on, Al-Quddusu laaɓuɗo on, Assalaamu hisuɗo, Al-Mu'minu hooliiɗo, Al-Muhayminu ƴellitiiɗo, Al-Azizu tedduɗo, Al-Jabbaaru huuwoowo ko faalaa, ko ɗum wi'etee dundarankeejo, Al-Mutakabbiru mawnintiniiɗo, afwan, Al-Mutakabbiru mawnuɗo tedduɗo. Subhaanallah, laaɓal woodanii Allah subhaanahu wa ta'ala, amma yushrikuuna, gaay ko ko ɓen mo shirkande. Huwa Allahu, kanko woni Allah, Al-Khaaliqu taguɗo o, Al-Baari'u fuɗɗiiɗo tagu ngun, sincuɗo tagu ngun, Al-Musawwiru mbaadinoowo. Lahu, kanko woodani Al-Asmaa'ul Husnaa, inɗe moƴƴe ɗe. Yusabbihu lahu, hino subbinanoo mo, maa fi samaawaati, kala ko woni kon ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Hay heeferaaɓe on ɓen ka leydi hino rewude mo e senngo goo, ko woni naa yiɗi maɓɓe ɓe woni mo rewirde, ɓe maraa kadi baraaji e mum. Masalan, Allah hino inni yo Ibnu Aadama yaaru koyɗe ɗiɗi, wonaa yo o wiiru. Julɗo e keefeero no jaɓi ɗum ɗon. En faami ka? Wa huwa al-Azizu, kanko woni tedduɗo on, al-Hakim, ko kanko woni ñeeñuɗo e ñaawoore makko nden. Wa qawlihi, e daalol makko kanko Allah, fi sanaa'i ala nafsihi, e nder mantugol hoore makko, o wi'i, "Alhamdulillahi, mi yetti Allah." Allah kanko o yettitoto hara ɓolɗaa. Alajji en an non, ko wonɗaa alajji en o, ko wonɗaa marɗaa jawdi o, ko wonɗaa lanɗo, a taa wi'ude min kaari mi mbelke jam, masalan. Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nden, Arrahmaan, neemino julɗo e keefeero ka aduna ɗo, Arrahiim, neemino gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Maaliki yawmi ddiin, jeyɗo ñalaande njoddi kuuɗe, on anndi o halanii en ɗum ɗon kadi. Wa qawlu, e daalol makko, fi khitaabina, e nder yewtugol en, nahnu muslimiina, onon julɓe ɓen. O wi'i, "Inna haadihi, annde no ka diina Islaam, ummatukum, ko diina mo'on ni, ummatan, ɗum ko diina, waahidatan, woota." Maa ɗum, "Inna haadihi, annde no ɗii ɗoo guruppaaji, ummatukum, ko mofte mon ni, ummatan, ɗum ko mofte, waahidatan, goote fof." Ɗin firooji ɗon fof no mari dalil. "Wa ana rabbukum, ko mi woni jeyɗo on, fa'buduuni, rewee lan. Wa ana rabbukum, ko mi woni jeyɗo on, fattaquuni, hulee lan." Wa qawluhu, e daalol makko, fi ibtaali, e bonnugol da'awa nodditagol, fi wujuudi rabbin, e woodegol jeyɗo goo siwaa ko hinaa mo kanko, kanko Allah himo daali fii bonnugol ɗum, aw ilaahin, maa reweteeɗo goo, gayri ko hinaa mo kanko, fi samaati, ka kammuuli, aw fil ardi, maa ka leydi. Qawluhu, no jeyaa e muɗum daalol makko kanko Allah, ka o wi'i, "Law kaana fiihimaa", hara laatino hino e nder ɗii ɗiɗi, bi maanaa leydi e kammu, aalihatan, reweteeɗe goo. Bi maanaa hara no woodunoo ka leydi e ka kammu reweteeɗo goo, illallah, si wonaa Allah. Si wonaa Allah, la fasadataa, ɗi bonayno. Sabu kanji reweteeɗi ɗin ɗiɗi, maa tati, maa jowi, maa wuluure non e wonu ɗi foti, ɗi waɗano élection hakkunde majji, ɗi piirayno hakkunde majji. Gooto e allaajo kala etotono fii foolugol oya, fii ɓeydugol toowugol e hoore oya, bi maanaa ɓe piirayno fii senndugol jiyaaɓe ɓen nun. Kono haa hannde, on nanaali muskila, on nanaali élection, on nanaali grève, on nanaali manifestation ka kammu ton, wonaa ka leydi gaa kadi ko yowondiri e laamu Allah ngun. Ɗum holli o maraa woni opposantjo, o maraa woni diddujo, bi maanaa contre, so wonaa ɗum o heɓayno, kono immoo dartoo mo. Fa subhaanallahi, aaɓaa ɗum alaa, awa laaɓal woodanii Allah, alego yo senayee on woodan Allah tun, Rabbil arshi, jeyɗo oo ɗoo arshi, amma yasifuuna, gaay ko ko ɓe woni sifaade ɗoo, ko ɗum woni e penale. Saaniyan, ɗimmun ɗum, ikhbaaru, ko humputugol, nahawin, telen, min 124,000, hella 124,000, minal anbiyaa'i, hakkunde annabaaɓe, wal mursaliina, e nelaaɓe, daragol humpita ɓee ɗoo fop, bi wujuudillaahi, wonde Allah hino woodaa, sabu woodegol Allah ta'ala, wa rububiyyatihi, e rewugol mo, lil awaami, wonande tagoore nde, kullihaa, ko ɗum woni nde fop mayre. Wa an khuluqihi, e gaay, wa an khalqi, e gaay tagugol makko ngol, kanko Allah ta'ala, to ɗon laha wonande tagu ngon, wa tasarrufihi, e diriisugol makko, ɗum woni ferlisagol makko, fiiha, e nder tagu ngun. Wa an asma'ihi, e gaay inɗe makko ɗen, kanko Allah, sifaati, e sifaaji makko ɗin. Wa ma minhum, alaa e maɓɓe, min nabiyyin, immorde e annabaajo woo, wala rasulin, wonaa nelaaɗo, illa wa qad kallamahu Allah, so wonaa Allah yewtidi e makko ta'ala, toowɗo on. Aw ba'atha ilayhima, Alla immini haa ka makka rasulan, nelaaɗo yottingol nelal makko. Aw alqa, maa haray Allaahu on feri, aw alqa, maa hara o hawri kanko annabaajo maa nelaaɗo fii raw'ihi ka haqqille makko. Ma yajzimu, konko, bi maana hino fiɓa, ma'ahu wondude e makko, annahu wonde dey ko ko nani ɗo kalaamullaahi, ko daalol Allah subhanahu wa ta'ala ni, wa wahayuhu, e kadi wonde ɗum ko wahayu makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ikhbaru humputugol haadal adadi nde kontoore alkabiri mawnude ɗo min sifatil khalqi, min safwatil khalqi, jiyaaɓe ɓurɓe laaɓude e tagu ngun, wa khulasatil bashari, jiyaaɓe ɓurɓe laaɓude e yimɓe ɓen. Yuhilul aql, e neele haqqille no salo albashariya neɗɗoyankooje, takdibi fennugol ko ɓee ɗoo fow gomɗini hooli kon. Kama yuhilu, wano haqqille ɗen salorta, tawata'u, hawtondirgol, fottugol, haadal adadi nde kontoore ɗuuɗunde ɗoo fof alal kadibi e hoore fenaande, wano woniri wonkii jaɓataa ɗum kadi. Wa ikhbarahum e humputugol maɓɓe, bi ma lam ya'lamu kon ko ɓe anndaa ganndal pellital, wa yatahaqqaqu ɓe haqinqini. Wa yajzimu ko ɗum woni ɓe ɓiƴirte, bi sahbatihi sabu wondugol e muɗum, wa yatayaqqanu hannde kadi haa ɓe yanane ɓe hoolo. Yiltitoɗen ɓaawo seeɗa. Wa ikhbaruhum humputugol ɓe bi ma lam ya'lamu sabu kon ko ɓe anndaa, wa yatahaqqaqu ɓe haqinqina. Wa yajzimu ɗum kadi fiɓay, wa yajzimu ko ɗum woni ɓe fiɓa bi sihhatihi sellugol muɗum, wa tayaqqanu ɓe hoolo, wa hum kamɓe min khiyaril bashar ko ɓe jeyaaɓe ɓurɓe suɓeede e tagoore nden e yimɓe ɓen, bi ma'ana, wato haram ko kamɓe ɓuri ɓe laaɓude nufusan wonkiiji, wa arjamu ko kamɓe ɓuri fof kadi jiccude uqulan haqqillaaji, wa asdaqihim ko ɓen kadi ɓuri ɓe fof muɗum goongude, kamɓe tagoore hedditinden hadisan, bi ma'ana e yewtoore. Salisan tataɓun ɗum, imanul balayina ko gomɗingol miliyarji, si woni malayina ko miliyonji, si woni balayina ko de billion. Minal bashar immorde e yimɓe, wa itiqaduhum e fodo e faandagol maɓɓe bi wujudi rabbi woodegol Allaajo goo subhanahu, mo sene woodani, wa ibadatuhum e rewugol maɓɓe on ɗon. Wa ibadatuhum e rewugol maɓɓe lahu wonande on Allaajo ɗon, wa ta'atuhum e ɗoftagol maɓɓe iyyahu faade on ɗon. Fi hiina anna al aadata e nder nde tawnoo kon tun hino woni e nder aada mina naasi immorde e yimɓe ɓen. Wa fi hiina e nder saa'i e nder dumunne e nder ko woni annal aadata no aadal bashariyati neɗɗoyankeejo o, jaariyatun ko doguɗo bi tasdiqil waahidi gomɗingol goongugol goongina hay si ko gooto wal ithnayni ɗiɗo fadlan tentini non anil jamaati ngil jamaawil ɗo fow muɗum wal amati e horɓe muɗum wal adadi e kontoore alladi nde la yuhsa nde tawata waawata ko moftaade annda ko jeelu minan naasi immorde yimɓe ma shahidi wondude e seeditagol al aql wal fitra bi maana haqqille ɗen ko ɗum woni e fitra on bi maana ɗum ko ko on tigi muula kon e muɗum ala sihhati e dow sellugol ma anabu e ala sihhati e dow sellugol ma amanu bi kon ko ɓe gomɗini ɗum wa akhbaru ɓe suɓi anhu e ga e muɗum wa abaduhu ɓe rewi mo wa taqarrabu ɓe ɓatti ilay faade ka makko. Rabi'an nayaɓun no ikhbarul malayina ko gomɗin ko humputugol miliyarji minal ulama immorde e janngoɓe ɓen an wujudillahi fii woodegol Allah wa an sifati e fii sifaaji makko ɗin wa asma'i inɗe makko ɗen wa rububiyyatihi e jeygol makko ngol li kulli shay'in kala huunde wa qudratihi e taaqa makko on ala kulli shay'in e dow kala huunde wa annahum e kamɓe kadi lidalika sabu ɗum abaduhu ko ɗum woni yo ɓe rewu mo kanko Allah wa ata'uhu ɓe ɗofto mo wa ahabbu lahu ɓe yiɗira sabu makko wa abghadu ɓe mono ɓe tikkira min ajlihi sabu ngal gollal waɗangal ɗo ɗum ɗon tikkini Allah. Haray faslun en e darsu en haray ko ɗo woni ko lanni kala ko.